Selamat pagi sereta salam tabi basa semua kita diatu benung meda Berita Iban pukul 11 pagi. Aku Steward Dawi, tu antara isi berita. Pekit Lumba Olimpik Special Sarawak ketujuh deka diatur di Miri kena 23 nyentuk ke 24 hari bulan 11 tahun tu. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah, madah ke lumbanya diatur pengudah temu pengawak ngatur para sukma ke mega diatur di Sarawak tahun tu. Fatimah nerangka pemutus lis bangsa lumba ngemain terdekat depekit dalam lumba Olimpiknya dekat di Gagak Pengudaum di Bintulu dalam bulan 4 tu ila. Di bawah Special Olympic yang ditekankan ialah berani mencuba. Let me apa dah? Let me win. Or if I cannot win. cannot win, let me be brave enough in the attempt. Makna yang ditekan ialah keberanian untuk mencuba. Of course, if they can win, that's so much better. So ini berbeza sedikit ya, Special Olympic dengan yang lain-lain. The attempt itself itu adalah itu sudah merupakan satu kemenangan. Berani untuk mencuba. Ia masuk ke jakunya rambau di Randau Media berkawan dengan Lumba Olimpik Special Sarawak di Palan Agape Sibu Lebuh 4. Sebenarnya ia kemaga Chairman Olimpik Special Sarawak. Maga mujur bercermin kaum mengatur lumbaknya. Nangkan kenya, Fatimah nyerah ke Cik Projemit Menua Pesisir MRP ngagai Olympic Special Chapter Kuching, Sibu, Miri, ngau Olympic Special Sarawak. Semua organisasinya belak nerima turuk penyampau RM5,000 lalu turuk kedeberiknya kena ngatur aktiviti ti udah di Perambu. Terminal bertukar kru Kaunsil Penyangkai Kapal Miri MPACCT ti baru digagak dijangka bantu nambah ke penganda pemeranak pukuk seraya meri penguntung ngagai semua orang ke Bekaul. Chairman Penyangkai Kapal Miri MPA Temaga Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Danau, Dato' Paulus Palu Gumbang, madah ke sida diatu benung cakah nangkup peminta guna ke udah bisik ngambil ke meri pemayak ngagai mensia mayuh. I think the completion of this building is a clear manifestation of Miri Port Authority commitment in providing excellent service to its customers, not only in meeting the needs and aspiration of customers, but also to the people around here. And because I was able to understand this cafeteria is open to members of the public, so I'm sure those who are going offshore will benefit from this. Ia maksud ke jakunya rambau program berjadi ke upis ngau kafeteria baru MPSCCT Lebuh Ari 4. Tanduk ia MPSCCT dekat terus oleh berjalai ke tangkup pengawak ke berguna yang dia ke servis sukung pemun bahkan menuanya dengan pemisik mayu macam servis logistik TBC disedia ke bab penggunanya serta disukung sistem administration ke lebih tegap serta latih. Nanti kerikut, penggunaan barunya tembuk digagak kena 15 hari bulan 12 2023. Sarawak Microelectronics Design SMD Semiconductor andal oleh nampak mayu engineer tempat tuku chip ba negeri itu dengan program latih ngansah pengelandik baru graduate tiada tagak berengkah bulan 3 tahun tu. Tuai Pegawai Eksekutif SMD Semiconductor Syariman Jamil nerangka program 6 bulannya penyeledak hari program Train the Trainer Talent Development in Semiconductors and Chip Design kena ambil pengalaman 4 minggu. Kok Syariman madah program nyak mana dalam nentu ke siswa engkau graduate diambiang secara profesional rambau ngambil latih ke guna modul tik dilatih ditih ke peminta serta guna industri. We are targeting to enroll about total of 20 fresh graduates. In fact, the interview is already underway. And these graduates will be enrolled into the 6 month and after the completion of these training programs, they are going to be hired either by SMD, Melexis, and a few other uh, industries partners in Kuching, Sarawak. Berbengaunya Syariman rangka penyerta tik mujur ngabis ke kurs train the trainernya dekat diberi pengandal mantuk ngembiang 20 ikut penyerta tik patut ngambil bagi dalam program nyak jemaah. Program Train the Trainernya ngawal penyampau 20 ikut profesional, pengelecah serta profesor ahli institusi latih enggau universiti, industri serta engineer SMD. Naka diatu udah ngerikod ke penatai lebih 90% sepemanjai kelas 4 minggu nya bejalai. Bala kaban Dewan Negara ari Sarawak dilalau semampai nyaga enggau berat ke pekara ti meri pemaik ngagai Sarawak. Kaban Dewan Negara Datuk Ahmad Ibrahim madahka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sedia meri sanding penemu ngagai sida ti nyema deka betanya sesebengkah pekara ke bekaul. Ahmad nerangka raban sida seruran nengkira diri ngesan tengku pengawa ti beguna ngagai Sarawak baka ti ditulis ba dalam Sempekat Malaysia 1963 MA 63. And if we ever need assistance from the legal team, kita akan merayu dengan pejabat YAB Premier dan akan SAG office akan menolong. Yeah, because certain constitutional law kita ni we are not well versed. Jadi we need the assistance, yeah, the translation and things, the interpretation. Kelimparnya Ahmad ke Megatuai Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Pampang Batu Kawan Rangka. Tuju ngatur penemuan meri basanya dekat minta turuk ke diguna sitek ya. Pia megak tujunya dekat meri pengagang ngagai Abang Johari tu dan nyiri Senator Orang Ulu Keterubah Michael Mujalihan ke udah angkat sumpah nyadi kaban Dewan Negara kena 11 hari bulan 12 2023. Dura Teknologi Sendirian Berhad ngembuan juluk ada kemai teknologi konkret gadung ke Sarawak ti nyaup ngemansang ke industri gadung di Tanah Kenyalang tu. Direktur Dura Teknologi Sarawak Sendirian Berhad, Syari Iman Suib madah ke teknologi konkret gadungnya bisik daya ngetan ke pemanah ngau pemeruan rampak menua. It's called ultra high performance concrete, which is a grade 150 concrete. Other than giving cost saving, time saving, and also much less manpower in constructing various infrastructure like bridges. Syahir nerangka teknologinya produk gadung TPC Daya mantuk nyungkak pemeruan rampak menua. Our UHPC technology also equally important. It promotes environmental sustainability and is a certified green product. Ia maksud ke jakonya pengguna nemuai meribasa ngagai Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia Lebuh Rimpat. Tuju penemuannya megak dekat berkongsi ke pasar teknologi construction gadung barunya ngagai Premier Sarawak. BC 24 projek dekat merimpas besar di pejalai ke Babar Agensi Pemansang Bagi Menua Betung BDDA di Sita Kunsi Negeri Dun Saribas. Kaban Kunsi Negeri Dun Saribas Dato' Muhammad Razi Sitam madakan antara projek ke bekaun yang kaum projek ngemanah ke Jalai Kebun serta projek te bekaun ngau sistem selapat bah. Yang antaranya projek-projek yang bersifat high impact project lah, yang tinggi lah, yang memerlukan kos yang besar. Utamanya melibatkan flood mitigation project dan juga jalan-jalan kebun. Jalan-jalan kebun yang ya, upgrade jalan-jalan kebun yang digunakan oleh masyarakat di sini agar ia lebih baiklah, lebih bagus untuk kemudahan penduduk kampung. Tanduk ia rabannya megak nempak kerjasama dengan Agensi Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC dikenal berjalan ke sekedar projek pemansang ekonomi Baksi Tak Saribas. Tu nyengkaum projek ngagak premis dagang bak market debak serta numbuh ke projek pemansang pengawal bertanam bertupi kemeri empas ti tinggi. Untuk dikenya projek nyambung tali karan barumah panjai selialiu dan meri pengelantang ngagai penganik berumah panjainya dibanding ngau sebedau tu. Penduduk harinya tua rumah seliali ngari ke sida serumah. Meri terima kasih ngagai pengari rakyat serta perintah negeri laban dan nyendia ke belanja dengan projek transformation menua pesisir RTP dikena ngangkat ke pemansang kau pengelantang rakyat lebih agi ba rumah panjai sida. Kunci ke projek kami dah minggu tunggal tu tadi kami ke semua penduduk kami tu 348 nyalai nada tinggal kami tu bak pemansang yang 35 seribas tu nada tinggal kami rumah panjai semua bisik magang ada bantu jalai karan baru ke ukai nada karan ya bisik dan mindah ya jalai kebun kami tu pan udah ke bisik nyalai aku meri bersaing ke datuk kami tu bisik insua kami bak rumah tu. Naka tu bisi tiga projek transformasyen menua pesisir RTP udah mujur dipejalaika ba Rumah Panjai Seli Ali di Munggu Tunggal kenyau ari taun 2022. Siti ari projek nya baka ngaga baru pelaman kejat ti nguna kos penyampau RM100,000. Sukut pelajar deka terus nyadi pekara ke diberi perati Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnie Zawawi dikena nyamin pengidup nembiak rebak baru ba sitak nya. Ko iya madah, bidang pelajar tu endang nemban endur beranak ke puku laban dipeda ulih meri jamin ngagai pengidup ke lebih menyana. Saya memberi fokus dan keutamaan kepada pendidikan. Tanyalah kepada guru-guru di kawasan Parlimen P207 ini. Tanyalah kepada pegawai pendidikan pejabat daerah Daro bagaimana peranan saya, tanggungjawab saya, sumbangan saya dan kerana saya memikirkan bahawa saya sebagai wakil rakyat yang ada dana, yang ada sumber yang diberikan oleh kerajaan. Kalau saya tidak memberi fokus kepada pendidikan, siapa lagi? Iya bejaku munyi nya rambau Anugerah Penyulut Pelajar enggau Apresiasyen Sekula Primari SK Sok Matu. Ku iya madah agi, mayuh bengkah pekara udah dipejalaika nyengkaum nyendiaka bantu ngagai nembiak seriran enggau perambu ngangkatka bidang pelajar. Tu nyengkaum meri turu ungkup mayuh bengkah kokurikulum kelimpah ari jubah pengerami konvokesyen sekula dikena meransang nembiak awakka ransing agi nampung pelajar ngagai tikas ke lebih tinggi. Ba awak ke sama, Gerempung Apai Indai enggau Pengajar, PIBG, mega ngembuan pangku pengawa ke besai dalam nyadi platform apai indai enggau pengajar bekerejasama merambu aktiviti udah nya mutarka sebarang isu ke bekaul. Opis Kaunsil Lada Malaysia MPB Pampang Sibu udah nyerahka bantu perengka kena bekebun ngagai pemekuh industri lada ti dikemendarka bebaruh Program Pemansang Ulu Industri Lada, PHIL. Bantu ke diberi nya baka mesin penganchur lada enggau spiral separator ti diberi ngagai pekebun lada ari tujuh gentur pendiau ti ba baruh Kemata Embing Opis MPB Sibu. Nampung penerang ari MPB, tujuh genturung pendiau nya tadi nyerangkung Kampung Bauh Burak, Mungkah, Nanga Engging Ulu Ketibas Song, Sungai Sesega Song, Sungai Enchermin Kapit Ulu Mukah Selangau, Nanga Latong Tekalit Song enggau Sungai Menuan Kapit. Seninjik pengawa nya penerima bantu dibai ngemataka premis Sara Spice Sendirian Berhad Sibu, SSB Sibu ti betuju ninga taklimat enggau penerang pasal chara meli lada ti diatur SSB Sibu. Ngelansa pekara bukai, MPB madahka makit ngaul asil utai tanam organik dipeda majak ngerembai enggau nerima peminta ke tinggi ari komuniti lokal. Ku iya madah trend nya nyadi ketegal bekau krisis pengerai global ti nuntung dunya seberau tu sereta penguna ke sanggup nguna belanja kelebih dikena meli pemakai ke lebih manah ungkup pengerai. Nya alai pengudah beratika potensial nya MPB terus nyingkang ke mua bejalaika pansik dikena ngemansangka siti garis lalau ngaul jalai kereja ngasilka lada ti bepelasarka standard organik Malaysia enggau antarabansa. Kelimpah ari nya, setipikit kebun lada organik keterubah di Malaysia ti diterima dalam taun siti nyin suba nyadi siti tanda pemujur MPB ngemansangka sektor lada menua ngambika terus bisi daya semekih. Pia mega nya siti chara dikena nentuka kualiti lada Sarawak seruran ba tikas ke pemadu manah. Naka tedulu Berita Iban jam ke diatu, aku Steward Dawi madah ke diri mupuk dulu.